sayang, lelah beroleh harap, melihat fajar kini merekam. Mari sujud dengan kidung malaikat, malam mulia, malam Kristus lahir. Malam mulia, malam mulia. Malam kudus di langit bertaburan, bintang gemilau terang gemerlap. Terpancar kini sinar pengharapan yang dinantikan sekarang genap. Dan bangsa yang lelah beroleh harap, melihat fajar kini merekam. Mari sujud dengar kidung malaikat, malam mulia, malam Kristus lahir. Malam mulia, malam mulia. Mari sujud dengar kidung malaikat, malam mulia, malam Kristus lahir. Malam mulia, malam mulia. Horas hubanta haganupan. Selamat Natal ihatahon hanami hubanta haganupan. Porlu pabotohon nami hubani hita haganup, bahasa borngin on na laho masukonta ma ibadah Natal. Halani ai ipangindo hanami hubanta haganupan, ase manjaga hahomionta, ipangindo hanami alat komunikasinta ase i-silent hita. Paima imasuki hita ibadah Natalta, ibere hanami ma hubanta panorang marsaat teduh. Saat teduh ipungkah hita. Saat teduh salosei. Puji hita Tuhanta sanggah prosesi, ai ma marhitei dodingta Haleluya nomor 471, ayat 1, 2 pakon ayat 3. Na pansing, na pansing do Ham Naibata nami, sigomgom haganup tanoh on, na pansing do Ham. Na pansing, na pansing do Ham Naibata nami, ai domma roh hanami Bamu, jalo Ham ganup. Iundang hanami jemaat ase riap hita jongjong. Ham Naibata nami, sai sasap dosa nami ganup, sai talup Bamu. Dodingkon hita saayat nari, ayat 1. Na pansing, na pansing do Ham Naibata nami, sigomgom haganup tanoh on, na pansing do Ham. Ibagas Goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Masuki nasiam ma horbangan ni marhitei hatarimakasihon, sonai alamani marhitei puji-pujian, martarima kasih ma nasiam hu Bani, puji nasiam ma goranNi. Haleluya, puji ma Jahowa, ai pardear layak do Ia, anjaha ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurNi. Halani ai, dodingkon nasiam ma Haleluya. Ise ma na ni Raja hamuliaon in? In ma Jahowa na gogoh anjaha puang lima, Jahowa puang lima i parporangan. Pagijak ma ulu nima, ale sagala horbangan, tarangkat ma hanima, ale labah na basaia, ase masuk Raja ni hamuliaon in. Idop ma hita haganup mamuji Naibata, hesek ma pandoding taruh, ai do na tama, ai do na tama. Ia, ai ma ibagas Goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur na tasulur, puji-pujian ampa tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, mardingat na dob isuruh Ham AnakMu Jesus Kristus hu bennami, gabe madoyuk anjaha masombuh do Ia. Tubuh i huta Betlehem bani harang ni pinahan, ase bayak hanami. Pasaor Ham ma diriMu marhitei TonduyMu, ase ididah hanami banggal ni pangkophopMu hubennami marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma huria. Puji hita Tuhanta marhitei dodingta Haleluya nomor 316, ayat 1 pakon ayat 2, sanggah mandoding on hita ase masuk ma liturgi na parlobei. Sai puji ma Tuhanta i, ai tubuh Jesus i. Sai jalo ma Rajata in, pasirsir ma uhurmu, mandoding puji ma, mandoding puji ma, mandoding puji Tuhan i. Mega ganup dunia on marsangap Tuhan i. Ganup mamuji Tuhan in pakon ganup tinompa in, mandoding puji ma, mandoding puji ma, mandoding puji Tuhan i. Buei do sungkun-sungkun janah buei pandapot pasal pardong ni dunia on. Bage do suan-suanan, bage do pinahan, anjaha buei do sipata na lang tararusi hita na masa pasal dunia on. Tapi haganupan ai, ai ma halani kuasa ni Naibata. Ia do na manompa, manghophop janah pasirsirhon hagoluhan banta. Sonari tangar hita ma liturgi na parlobei, barita panompaan ni Naibata. Puji ma Naibata, na pasirsirhon sagala na porlu bani goluhta. Selaku bapa, ibere do bannami sada tanggung jawab bani keluarga. In ma na laho mansarihon haporluan i tonga-tonga ni keluarga. Parhiteon ni Naibata do suan-suanan, pakon bage-bage ni pinahan na boi mambere hagoluhan hubanta. Martarima kasih do hanami selaku inang, halani itompa anjaha ibere Naibata do bannami hasoman, ai ma bapa. Bapa on ma na gabe hasomannami laho marhorja, membina keluarga, martukar pikiran, ase atur janah banjei ganup horja, ronsi harmonis homa keluarga. Anggo namping kiri, harga tumang do hape hita jolma on i lobei-lobei ni Tuhan in. Ibere kuasa laho manrajai ganup na tinompa-Ni. Tapi gantina do hurang hanami manghargahon na tinompa in. Itompa do hanami usih hubani rupa-Ni. Ibere Naibata do hubannami orang tua laho mangajari, janah marsuruh hanami mangguruhon hata ni Tuhan. Umpani rajin hu sikola minggu. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan. Sonai ma haganup hinadengihon Naibata hubani jolma. Ibere kuasa laho manrajai, pakon manramotkon tinompa-Ni, bahen haporluan ni hita jolma. Dihut do langit mangambilankon hamuliaon-Ni, jadi-jadian-Ni patidahkon pambahenan ni tangan-Ni. Sangap do goran ni Jahowa bani sab dunia on. Hamuliaon-Ni mangatasi das hu langit, janah itogu Jahowa do anak ni manisia in. Igotongkon Naibata do hubanta hamuliaon, pakon hatunggungan. Sonai ma sangap tumang do goran ni Jahowa bani sab dunia on mansarihon goluhta. Puji hita use Tuhanta marhitei dodingta Haleluya nomor 421, ayat 1 pakon ayat 2. Sanggah mandoding on, ase masuk ma liturgi na paduahon. Sogod golap ijin, sirsir do laho parmahan in, mangidah Kristus songon tona ni malekat in, ididah do ijin, ididah do ijin, ididah na dob tubuh Sipaluah in. Seng pala sangsi hita on, na marianan i na daoh, ge bangsa na i tanoh on, bogei ma hata on, sai eta ma tongon, sai eta ma tongon, ai domma tubuh Kristus banta borngin on. Malas tumang do uhur ni Naibata mangidah hita anggo ibagas malas ni uhur, dame ibagas holong hita on. Daoh humbani hasusahan pakon hamagouan songon na masa bani si Adam pakon si Hawa i pohon Eden. Malas ni uhur ai torus do manjalir sadokah balosan atap marhabiaran humbani Naibata. Tapi gati tumang iparseda jolma haganup na madear, dob ai gabe parohkon hasusahan pakon hamagouan bani dirini pakon bani hasoman. Sonari tangar hita ma liturgi na paduahon, dosa pakon. Kuria ni Tuhan, domma adong aturan nami seksi bapa, tapi adong ope na lang peduli bani programni. Lang sai iporluhon hasadaon laho mamantapkon tugas pakon tanggung jawab ni bapa na sasintongni, tarlobih selaku malim i tongah-tongah ni keluarga. Hotop do lang ipardiatei hanami pargoluhan ni haporsayaon ni keluarga pakon masa depan ni niombah. Gap do hanami mamikirhon diri nami sandiri. Kesulitan ekonomi pe gati do ibaen hanami gabe sidalian mambaen lang roh hu partumpuan age hu parmingguan. Hape ihasiholhon Tuhan do songon na tarsurat bani 1 Petrus 2 ayat 9, ase gabe malim ma hita i tongah-tongah ni keluarga. Hanami inang i tongah-tongah ni keluarga, masyarakat, gareja, ra do homa hanami sipata pabagal-bagalhon hahurangan ni hasoman. Sipata sogam uhur bani halobihan pakon hajengeson ni hasoman, sonai pakon parsahap na sumsam. Bani partumpuan pe gati do pitah mangida-ida pakean ni hasoman na jenges, mamonten hahurangan ni hasoman, patuduhkon haadongan pakon na legan. Tanggung jawab pe i tongah-tongah keluarga, ra do lolei sipata hanami hurang ipardulihon hanami. Halani dokahan asik bani dunia maya jaman sonari on, janah buei ope na legan sipatorsaon bani goluh nami inang. Hape hata ni Tuhanta mangkatahon bani Podah 31 ayat 30, sipaoto-oto do hajengeson, anjaha na lang do rupa na majenges, tapi parinangon na mabiar bani Jahowa ai do sipujion. Anggo hanami, domma buei ibotoh hanami hata ni Naibata, humbani sikolah minggu nari das hubani panorang on. Tapi gati do hanami mapas bani hata ni Naibata. Akibatni, hurang perduli hanami bani kegiatan-kegiatan gereja. Parsaorannami na maposo pe gati masalah, halani hurang mambere uhur. Hubani orang tua pe, ra do hanami mamberontak. Anggo lang jumpah sura-suranami, ra do hanami manunsahi orang tua. Tugas-tugasnami pe, gati hurang dear ihorjahon hanami. Gatinan do hanami asik bani diri sandiri, marhitei media sosial, kumpul-kumpul pakon hasoman. Hape, nini Tuhanta bani Parambilan 11 ayat 9, ase marmalas ni uhur ma hanami sanggah haposoonnami. I parsikolammingguan iajari do hanami pasal hata ni Naibata. Dob ronsi ai pasangapkon orang tua, ulang manokoh, ulang ra manaksihon hata na so tongon dompak hasoman jolma. Usih songon hata ni Tuhan na pasingatkon bani Epesus 6 ayat 1 das hubani 3, ihatahon do, ase hanami mambalosi na matorasnami pakon pasangapkon bapa pakon inang. Tardilo do hanami gabe hasoman sahorja ni Kristus mangidangi kuria in, tapi ra do homa ipalaseihon hanami pandiloon ni Tuhan in. Sipata bage do na bahen sidalian, taridah do ai bani kegiatan pangidangion i gareja. Ra do sipata na bahen sidalian laho mandalankon tugas. Age hasadaonnami sipangidangi hotop do jumpah, lang songon na hinarosuhkon ni Tuhan in. Adong do na manganggap diri sijagonan, na maningon hata ni sibalosan. Hape sama-sama parmahan anjaha sipangidangi do hanami. I tongah-tongah ni keluarga pe gati ope hurang taridah hasadaon ni ambilan pakon goluhnami. Age bani horja siganup ari, hurang taridah do goluhnami sebagai parhorja. Hape nini Tuhanta do bani 1 Korintus 1 ayat 9, haposan do Naibata na mandilo nasiam hu parsaoran pakon Anak ni Jesus Kristus Tuhanta in. Amen. Sonari bogionta ma persembahan vokal solo humbani niombah sikolah minggu Gracia Emanuela. Terima kasih. Paima masuk liturgi na patoluhon, puji hita Tuhanta humbani dodingta Haleluya nomor 142, ayat 3 pakon ayat 4. Sanggah mandoding masuk ma liturgi na patoluhon. Sonai ma jangin ni goluh ni jolma na ibagas dosa. Daoh humbani hadameon, gok ibagas gobir, hageoran, parsangsian ampa keputusasaan. Hamagouan do rupe ni jolma ibagas dosa, tapi marhite idop uhur ni Tuhan, ipasirsir do dalan haluahon banta. Sonari tangar hita ma liturgi patoluhon, bagah-bagah ni Naibata bani sipat. Gati do jolma mandolei bani goluh on. Lang adong pangarapan ni bahasa ari patar dearan humbani sadari on. Nai ma tene haganupan in halani dosa do. Porini sonaha pe, lape mintor ganup jolma boi roh hubani Tuhan in. Hape ihatahon Tuhanta do bani Mateus 11 ayat 28: Roh ma nasiam hu Bangku, nasiam na loja anjaha na boratan, ase hupasonang nasiam. Jangin tumang do pangkorhon ni dosa bani goluh ni jolma. Hinorhon ni dosa, gabe tubuh hagobiron bani goluh on. Gobir mamikirhon haporluon siganup ari, gobir mamikirhon niombah, gobir mamikirhon ari masa depan niombah. Hape Tuhanta mangkatahon bani 1 Petrus 5 ayat 7: Ompaskon nasiam ma haganup na hinalsohkon nasiam hu Bani, ai isarihon do nasiam. Ai ma tanda ni idop ni uhur ni Jahowa na so ra marpunsa, mulak ratah do ai sogod, banggal do habonaronni. Tongon tumang, hinorhon ni dosa ai gabe tubuh ma use keraguan, pesimis, Tubuh keputusan mambahen madabuh humbani pandolean. Hurang semangat manatap masa depan terindah. Nini Tuhan Jesus bani Jesaya 43 ayat 11, "Ulang ho mabiar, Ahu do hasomanmu." Marhiteihon ni ai, gabe jumpah pangarapan na toguh bani goluh haposoon. Sanggah i parsikolah mingguan, iajari do hanami ayat na tarsurat bani Johannes 3 ayat 16. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on, pala do Anakni na sasada in iberehon, ase ulang magou ganup na porsaya Bani, tapi ase hagoluhan na sadokah ni dokahni bani. Berarti na totap do Naibata patoguhkon holong ni uhur ni Naibata. Upah ni dosa ai ma hamatean. Seng dong hagoluhan na gok ibagas malas ni uhur anjaha damei na manongtong. Ai nini Tuhan Naibata do bani buku Tangis-tangis bindu 3 ayat 31 das hubani 32. Ai seng ra Tuhan in mangambukkon halak ronsi sadokah ni dokahni. Ai age pe domma marhoru ibahen, holong do use uhurni, romban hubani hinabuei ni idop ni uhurni. Nasiam hasoman, bagah-bagah ni Naibata, na pasirsirhon hasasapan ni dosa, pakon haluahon bani ganup jolma. Songon na ibaritahon nabi-nabi na parlobei in: Ale boru Sion, marolop-olop ma ho, ale boru Jerusalem, tonggor ma, na roh rajamin marayak ho, parpintor anjaha siparmonang do ia. Toruh do uhurni, anjaha mangajak halode, anak ni halode boru-boru. Ase alo-alo hita ma parrohni. Amen. Sonari bogei hita ma persembahan vokal grup, persembahan pujian vokal grup humbani bapa pakon inang gabungan, dob konsi ai persembahan vokal grup keluarga Sintua K. Sitio. Hingga di saat ini gema Natal memanggil ku Tuhan. Kuawali hidup baru di tahun baru ya Tuhan Yesus. Pimpin aku ya Tuhan, kawali seluruh langkah hidupku, agar ku selalu dekat di jalan-Mu, Tuhan, dan aku tak tersesat. Sejak langkah awal perjalanan hidup di tahun ini, kutemui kegagalan demi kegagalan di dalam hidupku, Tuhan. Dengan beban salibku yang kupikul, berat di pundakku, Tuhan. Namun, Engkau senantiasa membuka pintu jalan bagiku. Hingga di saat ini, Pimpin aku ya Tuhan, kawali seluruh langkah hidupku, agar ku selalu dekat di jalan-Mu, Tuhan, dan aku tak tersesat. Selamat datang Kau Penebusku. Selamat bagimu Kau Rajaku. Selamat datang Kau Penebusku. Selamat bagimu Kau Rajaku. Selamat datang. Selamat Natal untuk kita semua. Persembahan vokal grup humbani keluarga. Hosana, Hosana, Hosana. Telah tertulis di dalam firman-Nya tentang kisah kelahiran Anak Manusia. Di dalam palungan, di kandang yang hina, di situlah kelahiran Sang Penebus dosa. Dunia mengagungkan, dunia menggemparkan, semua bersorak dan sambut kedatangan-Nya. Mari semua sambut dan menyembah Dia yang lahir untuk umat manusia. Hosana, pujian bagi Raja. Hosana, Hosana, Hosana. Telah tertulis di dalam firman-Nya tentang kisah kelahiran Anak Manusia. Di dalam palungan, di kandang yang hina, di situlah kelahiran Sang Penebus dosa. Dunia mengagungkan, dunia menggemparkan, semua bersorak dan sambut kedatangan-Nya. Mari semua sambut dan menyembah Dia yang lahir untuk umat manusia. Hosana, pujian bagi Raja. Hosana, Hosana, Hosana. Mari semua sambut dan menyembah Dia yang lahir untuk umat manusia. Hosana, pujian bagi Raja. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana, Hosana, Hosana. Terima kasih untuk persembahannya dari Bapak Inang. Sonai homa, terima kasih bani keluarga. Sonari paima masuk hita bani liturgi na paopathon, dear puji hita Tuhanta marhitei dodingta Haleluya nomor 313, ayat 1 pakon ayat 2. Dob kuhasangka mandoding, masuk ma parliturgi. tarbogei do torus, doding na mamuji Tuhan, Sipanobus jolma in. Gloria, puji ma Tuhanta. Gloria, puji ma Tuhanta. Haganupan na i surga pasangapkon Naibata, rap mandoding do sidea i lobei ni Naibata. Gloria, puji ma Tuhanta. Gloria, puji ma Tuhanta. Marhagogohon do hata ni Naibata anjaha totap do ronsi sadokah ni dokahni. Sai saut ma bagah-bagahni marhiteihon hita kuriani. Buei ope hasomanta na mengalami 3T, terisolasi, tertinggal, janah terabaikon. Domma roh Sipaluah na pasirsirhon haluahon banta jolma, lambin marsiurupan ma hita, sonari tangar hita ma liturgi opat, barita partubuh ni Sipaluah in. Bangsa na mardalani ibagas hagolapan mangidah sada panondang na bolon. Halak na marianan bani linggoman ni hamatein, poltak do i babou ni sidea sada panondang. Ipabuei Ham do bangsa in, itambai Ham malas ni uhurni. Marmalas ni uhur do sidea i lobei ni bohimu, songon malas ni uhur sanggah pariama, songon halak na marolop-olop sanggah marbagi taban-taban. Tapi anggo ho ale Betlehem Efrata, age pe etek ho i tongah-tongah ni marga Juda, humbam do roh bangku na gabe panggomgomi bani Israel, anjaha haroroanni humbani na hinan, humbani ari na basaia. Tubuhan anak ma Ia, anjaha bahen ma goranni Jesus, ai paluahon do bangsani humbani dousa ni sidea. Tapi nini malekat ai ma hubani sidea: Ulang mabiar hanima, tonggor ma, ai ambilan malas ni uhur banggal do huboan bannima, parulihan ni ganup bangsa. Ai domma tubuh bannima saborngin on i huta ni si Daud Sipaluah in, in ma Kristus Tuhan in. Tongon tumang do na tarsurat in, barang ise na porsaya parrupei do ia bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Seng mardalan bani na golap mangirikkonsi, halani Jesus do dalan hasintongan ampa hagoluhan. Buei prediksi manobut, Sihol masa ma resesi ekonomi. Rap pakon Tuhan in iparuhuri ma hita. Jesus do haholongan in, anjaha halak na totap ibagas holong ai do na totap ibagas Jesus, anjaha Jesus ibagas ia. Hunjon do gabe talar holong ni uhur ni Naibata hubanta, ai ma marhitei na dob sinuruh ni Anakni na sasada in hu dunia on, ase manggoluh hita marhiteihonsi. Ia do Naibata na sintong, anjaha hagoluhan na sadokah ni dokahni jumpah Bani. Ase dear, sirsir bei ma hita marsiurupan. Gabe daging ma Hata in, janah domma marianan i tongah-tongahta. Domma ididah hanami hasangaponni, Anak sasada na humbani Bapa in. Gok do idop ni uhurni ampa hasintonganni. Iahapkon Tuhan in do, sonaha hita mempersiaphon masa depanta. Hasangapon bani Naibata na i babou anjaha damei ma i tanoh on bani jolma na hinarosuhkon ni uhurni. Anggo ipaluah Anak in nasiam, maluah botul ma nasiam. Barang ise na mangkorjahon hatani, seng idahonni be hamatean na sadokah ni dokahni. Totap ma pangarapan, halani Tuhan Jesus do onjolan ni goluhta. Tarsurat bani Lukas 11 ayat 28 nini do: Martuah ma na mambogei hata ni Naibata anjaha mambagaskon ai. Amen. Paima masuk bani liturgi palimahon, puji hita use Tuhanta marhitei dodingta Haleluya nomor 45, ayat 1 pakon ayat 3. Malas ni uhur na bagah, na huambilankon on, domma tubu Sipaluah bani hita hajolmaon. Sangap bani Naibatanta, damei, damei, damei ma bani jolma. Malas uhur ni Naibatanta bani hita hajolmaon. Yesus do parrohanta, sinuruh ni Naibata, pasalosei dosa ni hita haganup. Sangap bani Naibatanta, damei, damei, damei ma bani jolma. Malas uhur ni Naibatanta bani hita hajolmaon. Sonai ma hape banggal ni holong ni Naibata hubanta. Halani ai, patut ma iberehon hita goluhta laho mambalosi Jesus, na gabe dalan hasintongan ampa hagoluhan in. Tahun pelayanan 2022 domma ihobaskon hita na gabe fokus pangidangionta, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Ase lambin atur janah banje ma pargoluhanta i lobe-lobe ni Tuhan. Lambin ringgas ma marsiurupan. Sonari tangar hita ma liturgi palimahon pengakuan bani pambahenan ni Naibata. Jesus do dalan, hasintongan ampa hagoluhan, na palihar pikiranta. Halani ai, puho ma hita, totap ma jongjong ibagas haporsayaon, anjaha margogoh manramothon rumah tanggata be, ase gabe rumah tangga siboban pasu-pasu. Nini Tuhanta bani 1 Korintus 6 ayat 20, ai arga do nasiam itobus, halani ai pasangap nasiam ma Naibata marhitei angkula nasiam. Jalo janah hagoluhon hita ma partubuh ni Kristus Sipaluah in. Husaksihon ma, paboa seng dong sada pe haluahon sobali Kristus na paluahon hita. Anjaha sada do Tuhan in, in ma Jesus Kristus, parhiteian ni haganup na mambere hagoluhan banta. Nini hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Korintus 10 ayat 31. Ai pe, atap na mangan, atap na minum nasiam, atap aha pe ihorjahon nasiam, bahen nasiam ma haganup ai pasangapon ni Naibata. Ai harga do hita itobus, halani ai hargahon hita ma partobusni ai. Pongkut ma tongtong mandalankon horja ni Tuhan. Barang ise na ibagas Kristus, na tinompa na baru ma in. Domma salpu sisapari, tonggor ma, domma gabe na baru. Songon panaksihon ni apostel Paulus, sonai ma homa riap hita mangakuhon, bahasa seng be ahu na manggoluh i nuan, tapi Kristus ma na manggoluh ibagas ahu. Na mangkaholongi ahu, anjaha na mamberehon dirini mangkophop ahu. Amen. Paima italuhon hita hata ni Tuhanta, puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 39, ayat 1 pakon ayat 2, sanggah ipamatei holi lampu, ase ijolom be lilinni, ipagara ma lilin baianan tebei paima nasiam i tempat. Sanggah mandoding ase jongjong ma kuria. Pasada uhurta, martonggo ma hita. Hasangapon ma Bamu Ham Jahowa Naibata na i babou, na managtakkon malas ni uhur banggal hubannami bani pesta perayaan Natal on. Sihol hanami Tuhan, manjalo tadah ni partonduyonnami, sihol hanami lambin mangkaporsayai Ham, sihol hanami ase paruhurannami on, gabe ianan na talup, Ham boi tubuh bani hadirionnami. Halani ai damei pakon kuasa-Mu ma na mangatasi ganup uhur ampa pingkiran nami pribadi lepas pribadi. Ase boi tongon Tuhan, ijalo hanami haluahon na humba-Mu marhitei hata-Mu. Marsahap ma Ham i tongah-tongah nami, marhitei juak-juak-Mu ibagas kuasa ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Shalom ma hubanta haganupan. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal hubani nasiam bapa. Selamat Hari Natal hubani seksi inang. Selamat Hari Natal hubani na maposo. Selamat Hari Natal bani anak sekolah minggu. Mereka sedang asik merayakan dengan lilin. Selamat Hari Natal hubani nasiam na beribadah i rumah. Iya, sedia mau membalosi kan sonai. Hita haganupan keluarga ni Tuhanta, hata ni Naibata na ondos hubanta bani perayaan Natal, malam Natal yang pertama, ibuat humbani Mika bindu 5. Dear ase buka hita Bibelta atau Alkitabta. Mika bindu 5, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat na paopatkon. Mika bindu 5, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat na paopatkon. Dear ase hubasahon, irik-irik hita ibagas uhurta. Sonon ma hata ni Naibata na tarsurat bani buku Mika bindu 5, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat na paopatkon. Tugah-tugah pasal Mesias ampa harajaonni. Tapi anggo ho, ale Betlehem Eprata, age pe etek ho i tongah-tongah ni marga Juda, humbam do roh bangku na gabe panggomgomi bani Israel. Anjaha harorohanni humbani na hinan, humbani ari na basaia. Halani ai ondoskonon do sidea bani munsuh das bani panorangni, paima tubuhan tuah na mantubuhkon ai. Dob ai mulak ma sima-sima ni saninani ai hubani halak Israel. Dob ai jongjong ma ia marmahan sidea marhitei gogoh ni Jahowa, marhitei hamuliaon ni goran ni Jahowa Naibatani ai. Dob ai sonang ma sidea marianan, ai timbul ma ia ronsi ujung ni tanoh on. Anjaha ia ma gabe hadameion. Anggo roh Asur hu tanohta, anjaha imasuki rumah bolonta, jadi bahenonta ma mangimbangsi pitu parmahan ampa ualuh raja humbani jolma. Amen, ai ma dasni. Salinari, selamat Hari Natal hubanta ganupan. Horas ma hubanta na ongga mangan kue Betlehem. Biasani anggo marbalos horas kan sulit untuk mengetahui siapa yang menjawab, siapa yang tidak. Kan begitu. Maka kembali ke ref. Bagi na marbalos, silakan angkat tangan dan jawab horas. Horas ma hubanta yang pernah makan kue Betlehem. Wih. Sarupa hita. Kue Betlehem tidak pernah muncul di bulan 2 sampai di bulan 12. Karena di kampung, orang tidak akan makan kue ketika Natal. Orang akan makan kue ketika tahun baru. Ase padearkon kue pe sonari, kombang layang, lomang, mambaen kue Betlehem. Kue Betlehem itu bentuk ni naha do ge? Oh, dong gulani i atas ni dihanjon kan? Songon boneka ya. Kami masih ingat zaman-zaman kami sekolah minggu, ketika disediakan kue Betlehem, wah, ada yang banyak bernostalgia ya. Iya, bernostalgia dengan kue Betlehem. Ulang koma holi, itarsingati pandita ai kue Betlehem. Akhirni holi, ibere parcel bani pandita kue Betlehem, nah kan? Pori ai pe lang mahua, malas uhur kan, nah. Ada gula-gulanya di atas dan kemudian ketika disuguhkan zaman-zaman kami anak sekolah minggu, meskipun itu kecil, lebih kecil dari kue bolu, kue bolu biasanya kan botang-botang do kan? Waktu nasiam do botang-botang, karena banyak pengembangnya kan begitu. Oh, besar-besar, tebal-tebal. Tapi di momen tahun baru, di momen yang sangat sakral itu, mana lebih senang? Dapat kue bolu yang besar atau dapat kue Betlehem? Roti Betlehem. Lang be roti surga, kan ada kan? Anggo lagu Haleluya, roti surga kan? Roti surga, ini kan? Tapi kalau sudah tahun baru, roti Betlehem me parayaki. Bahkan kalau ada kantong, Ketika tahun baruan diusahakan pakai baju yang horas na sarupa pakon hanami. Alah, kok terlalu banyak yang jaga image. Jangankan sekolah minggu, setelah dewasa pe marpalastik kan ada kan? Sengaja pakai kantong banyak kan? Lang marpalastik koma, langsung ipamasuki do hu Betlehem ai be kantong ni, kan ada kan? Karena dia kecil-kecil. Anggo hanami Siantar do mamboli ai, jarang do na boi padearkon hu Betlehem sapari. Itandai pe lang open, kan ada kan? Arang do itandai, lang itandai open. Sonari on do open, close ni kan? Pinjam dulu openmu ni, close ni lang ongga pinjam kan? Roti Betlehem itu sangat kecil, tapi luar biasa nih. Orang yang tidak pernah ke Betlehem pun, hanami par PH2B. Boto nasiam do par PH2B? Anggo huta-huta bagas do, lumayan pe ai. Par huta-huta bagas hian. Domma han Sirpang Sigodang, parjaha do ham Sirpang Sigodang. Hape Sirpang Sigodang on masuk pe hu bagas. Han bagas ni Sirpang Sigodang on masuk pe hu bagas nari. Parjaha do ham ni par Sindaraya ni kan. Hape masuk pe hu Sindaraya on hu bagas ni. Parjaha do ham ni par Saribu Dolok ni bapa porhangerta kan. Hape han Saribu Dolok masuk pe hu bagas kan, nah itu kan bapa porhanger. Tapi luar biasa nih ketenaran Yakub Betlehem on adalah orang yang tidak pernah ke Betlehem pun sudah makan kue. Padahal i Siantar do ipadear ai. Tapi tetap namanya kue Betlehem. Sejagat raya hari ini menyanyikan dan menyerukan pinomat 100 kali menyebut-nyebut nama kota Betlehem, tidak Jerusalem. Realita menyatakan mana yang lebih besar, mana yang lebih kaya, mana yang lebih hebat. Apakah Jerusalem atau Betlehem? Jerusalem. Jerusalem itulah kota yang paling besar, tapi belum pernah kami dengar orang memakan roti Jerusalem. Kecuali anggo dong na marsiluah han Jerusalem. Ibere bapa porhanger do roti Jerusalem bani nasiam? Kan? Andon bah roti han Jerusalem. Beda judul, bukan roti Jerusalem. Belum pernah saya dengar. Tahun on, laho bois ma 32 tahun usia nami. Tapi lape ongga pangan hanami roti Jerusalem, pakon roti na han Jerusalem. Atap na han ja pe ai. Kan sonai do. Tapi roti Betlehem, wah, ai ma na pabanggalhon anggo tahun baru, kan na do kan. Luar biasa nih. Apa yang hendak dikatakan Bapa Inang hita haganupan? Mari kita lihat sedikit saja. Kalau kita sekarang menyerukan Betlehem, kota kelahiran Yesus, dan kemudian kita bangga mendengar ai, dan kemudian ketika orang ke Jerusalem, satu tempat yang tidak akan pernah mereka lewatkan adalah tempat di mana Yesus lahir, yaitu Betlehem. Anggo hanami katanya pe. Tapi domma adong piga-piga kuriata yang tidak lagi katanya. Tapi sudah menyaksikan bagaimana tempat kelahiran Yesus itu. Horas hubanta na marsura-sura sihol hu Jerusalem? Tunjuk tangan, angkat tangan do tong, ulang lupa. Horas hubanta na marsura-sura sihol hu Jerusalem? Anggo inang porhanger, domma dong padan ni bapa porhanger. Marjanji bana, tading manggenapi. Anggo hita na legan, ya marpadan bani Tuhan, tinggal menunggu dan kemudian berusaha dalam Tuhan. Amin. Hita pasti marsura-sura ingin ke Jerusalem. Kan sonai. Wih, sudah mara Jerusalem ai bah. Mengapa? Apa dasarnya? Apa yang membuat Jerusalem terkenal? Apakah karena memang Jerusalem itu kota yang sangat wow, kota yang sangat istimewa, kota yang sangat kaya? Jerusalem tidak pernah terlalu diminati oleh orang luar, termasuk orang Kristen, tanpa sejarah kelahiran Kristus, yaitu kota Betlehem. Jerusalem hanya tempat yang dibanggakan oleh bangsa Israel, tapi tidak dengan dunia luar, termasuk orang Nasrani, orang Kristen, tanpa ada kota Betlehem dan sejarah kelahiran Yesus di sana. Bapa Inang hita haganupan, hari ini apa yang kita rayakan? Topik mingguanta atap pe topikta malam on mangkatahon, domma tubuh Raja Damai. Isobut bani buku Mika, bani tongah-tongah ni bangsa Israel na bani panorang ai sedang diperhadapkan kepada perbudakan yang sangat membuat mereka menderita. Dan kemudian bertanya-tanya, hunja do holi roh ni pangurupion? Songon hita ge, ketika banyak pergumulan, kami tidak tahu mengapa malam ini, Natal kali ini, persembahan pujiannya itu dan juga liturgi bawaannya melo. Kan sonai do kan? Lagu ni persembahan vokal grup Bapa dan Inang melo. Solsol tertangis diri. Lang huboto nasiam atap solsol tertangis mendengar dan momen liturgi ni pe melo. Kan nai do kan? Kan lang ibaen-baen ai. Agak-agak mengundang-mengundang bawang ge. Kan nai do kan? Mengundang-mengundang bawang. Hendak-hendak memancing air mata keluar. Kan nai do kan? Hurang ganjang do puisi ni inang ai nongkan ai. Pala ipaganjang ai ra do dokik-dokik. Mintor roh bapa i mambere tisu, nama naan ini kan. Anggo pala idodingkon dua ayat nari banggal tumang do holongmu ai dengan suara yang begitu indah, ra ma lang sanggup be na mandodingkon ai. Kan nai do kan? Ra ma roh inang ai use mangapusi luhni. Lang ibotoh hita mase suasana malam on agak-agak melo. Kan sonai do, tapi ya tak mengapa. Karena sejarah kelahiran Yesus juga itu bukan dengan petasan. Itu bukan dengan kembang api, tapi dengan sebuah tangisan dan rintihan dari orang-orang yang dipakai Tuhan untuk melaksanakan rencana Tuhan. Halani ai Bapa Inang hita haganupan, i tongah-tongah ni doruh-doruh ni bangsa Israel. Ketika mereka bertanya-tanya, hunja do holi roh ni haluahon. Dalam momen Natal banyak orang yang datang ke gereja, banyak orang yang kemudian memakai baju baru, banyak orang yang menyediakan kue, banyak halak na marlomang dan kemudian ingin mengadakan pesta, tapi di tengah-tengah semua momen-momen kemeriahan itu, tidak tertutup kemungkinan dalam momen Natal masih banyak juga yang berteriak di dalam hatinya, "Tuhan, momen Natal ini saya masih menantikan pertolongan-Mu. Tuhan, momen Natal ini saya masih menantikan penggenapan janji-Mu. Tuhan, dalam momen Natal ini saya ingin bersukacita, tapi masih ada yang mengganjal di hati ini, sehingga saya belum bisa benar-benar tertawa, kemudian bersukacita, kemudian benar-benar dengan penuh damai merayakan perayaan Natal." Horas hubanta yang berada di fase itu. Kembali angkat tangan. Anggo on agak-agak payah marangkat tangan tene. Holi botoh kalak nih. Tapi tak mengapa. Karena banyak orang yang memang dalam situasi itu merayakan Natal, sehingga berusaha mencari cara bagaimana supaya dia benar-benar boleh merasakan kebahagiaan di Natal. Kok rasanya ada yang kurang ya? Kok rasanya tidak klop ya? Kok rasanya saya sulit untuk benar-benar bersukacita ya? Karena masih ada sesuatu yang mengganjal. Karena masih ada sesuatu yang dinantikan sudah sekian lama. Karena masih menunggu songon na isobut dodingta ai. Hunja do holi roh ni pangurupion. Masih ada kekhawatiran. Masih ada sesuatu yang belum terealisasi. Masih ada sesuatu yang menakutkan. Masih ada di dalam hati yang belum selesai. Masih ada sesuatu yang belum dibereskan. Sehingga mengganjal pe ai. Damei ai lape tubuh. Palungannya belum terbuka. Yesusnya belum lahir. Tapi dia masih mencari. Kita datang, ada yang sudah lahir, ada yang sudah merayakan, ada yang masih mencari, mau melihat. Na ija pe ai lang adong na salah. Karena ketika kelahiran Yesus, ada yang merayakan dengan tangisan, ada yang ingin melihat dan kemudian ingin menyaksikan, tapi masih ada juga yang tidak percaya dan masih di dalam kemarahan dan tidak terima dengan rencana ai dan dengan keberadaan ai. Mari kita introspeksi yang mana bagian dari diri kita. Halani ai Bapa Inang hita ganupan, jikalau konteks ambilanta on, Mika on, Kehadiran ni Mika i tongah-tongah ni bangsa Jehuda bani panorang ai, di tengah-tengah keterhimpitan akan status sosial mereka, pergumulan mereka, perbudakan yang mereka alami, mereka sulit untuk bersukacita dan tertawa dan merayakan kehidupan ini. Mereka belum menemukan yang namanya damai ai. Tapi di tengah-tengah kegusaran ai, di tengah-tengah pertanyaan ai, hutatap dompak dolok na gijang. Kan? Nini Haleluya 444. Anggo lang salah hanami, mudah-mudahan lang salah. Hutatap dompak dolok na gijang, hunja do holi roh pangurupion. Hulajou do namin manrumang Sion na madau, usih do in manampin logou. Lanjar do ahu sonin paimahon na so padan in, ise do in boi parsuhutan. Halani domma dapot singer, salosei ma olat ni ai. Kan sonai. Hunja do roh ni pangurupion, kami sedang terhimpit. Bagaimana mungkin kami boleh merayakan kehidupan ini? Bagaimana mungkin kami boleh merayakan kelahiran Kristus sementara saya belum merasakannya? Saya belum merasakan kedamaian ai. Saya masih mencari-cari di manakah rasa damai itu, di manakah ketentraman itu, di manakah pertolongan Tuhan itu. Maka mereka mencari-cari jawaban. Sanggah susah kita, sanggah doyuk kita, sanggah kita mengalami pergumulan, kita berusaha mencari ise ma nani na boi mangurupi ahu. Bayangan yang muncul adalah orang-orang yang besar. Bayangan yang muncul adalah orang-orang yang hebat. Bayangan ni bangsa Israel adalah halak Asyur yang hebat. Tapi luar biasa ni ambilan on sihol mangkatahon, tapi anggo ho, ibere bagah-bagah ai bani bangsa Israel. Firman Tuhan mengatakan kepada mereka dan kepada kita, lihatlah, penyelamat bagimu dan pembawa damai bagimu tidak terlahir dari tempat seperti yang kau bayangkan. Tapi hunja do partubuhni, anggo ho ale Betlehem Eprata, age pe etek ho, dipertegas. Tempat yang dipilih oleh Tuhan untuk menjadi tempat kelahiran Sang Juru Selamat dan kemudian menjadi sejarah bangsa-bangsa sampai hari ini dan sampai akhir kiamat, Betlehem akan terus disenandungkan di sepanjang zaman. Bagaimana sejarah Betlehem? Mengapa pada akhirnya dia boleh terangkat dan kemudian dipakai untuk menyatakan kemuliaan Tuhan? Lihatlah, etek do ia. Kota yang sangat kecil sekali, Betlehem, berasal dari dua kata, yaitu Bait dan Lehem. Bait artinya rumah, tempat, desa, kampung, dan kemudian Lehem, roti. Mengapa disebut roti? Karena Betlehem adalah tempat yang penuh dengan roti. Tapi luar biasanya, karena Betlehem adalah kota yang sangat kecil, meskipun dia penuh dengan roti, bahkan penghasil anggur terbaik di Jerusalem, tapi lang iterge ia. Betlehem tidak pernah dikenal oleh orang-orang luar. Betlehem tidak pernah disebut-sebut oleh orang-orang besar. Betlehem itu termarginalkan. Betlehem itu terisolasi. Betlehem itu tidak pernah dipandang oleh orang lain. Bahkan orang-orang Betlehem dianggap tidak apa-apa karena kecilnya kota ai. Mereka tidak dianggap dan tidak pernah diberdayakan. Lang ianggap. Pori sungkun halak ge. Ibotoh ham do ija Betlehem? Ai ija do Betlehem on? Ai huta-huta bagas do ai. Orang tidak kenal yang namanya Betlehem. Betlehem itu tidak dipandang orang meskipun dia punya potensi, tapi tidak ada orang yang berminat untuk menyebut kota Betlehem. Sangkin kumuhnya, sangkin kecilnya, sangkin tidak dihitungkannya. Lang masuk hitungan on. Ibarat kita ge sipata, Orang tidak bisa melihat potensi yang ada dalam diri kita karena kita kecil. Kadang-kadang tidak dianggap. Lang ianggap. Anggo Indonesia on sebelum masa revolusi on, Papua itu punya potensi yang sangat besar. Tapi belakangan ini baru Papua diperhatikan. Kan? Tidak dipandang. Tapi luar biasa ni Naibata adalah Dia berkuasa mengangkat kota Betlehem menjadi bersinar karena Dia memakai kota itu, kota yang termarginalkan itu, kota yang dianggap kumuh itu meskipun memiliki potensi yang luar biasa, kota yang kecil itu, yang tidak pernah disebut-sebut itu, kota yang dipandang sebelah mata itu, tapi ketika Allah mengizinkan, ketika Allah merancangkan, hanjai do maningon tubuh Sipaluah, mari lihat. Betapa luar biasanya Allah merangkai setiap perjalanan Yusuf dan Maria supaya itu terjadi. Meskipun banyak penolakan, tapi kalau Tuhan mengatakan maningon ijon do tubuh Sipaluah, tubuh do, hansi pe iharang ni pinahan. Bapa inang hita haganupan, apa yang mau disampaikan lewat firman Tuhan na parlobei on? On do na sihol ipaondos hubani na pindah-pindah nongkan ai. Tuhan, dari manakah pertolongan kami? Kami bangsa yang kecil, Asyur akan menghancurkan kami. Sementara pembesar-pembesar tidak memandang kami. Tapi lewat momen Natal hari ini, Yesus mengatakan, Tuhan tidak pandang apakah kita dipandang oleh orang besar atau tidak. Apakah kita orang yang kecil atau termarginalkan. Tapi hari ini Yesus mengatakan, ketika Raja Damai tubuh ibagas uhurta, sekecil dan sehina apapun kita, maka lihatlah, cahaya kemuliaan akan bersinar i atas babouta. Amin. Ase, ai do pandiloon hubanta, Bapa Inang. Itu panggilan untuk kita di hari Natal ini. Mau kita menganggap diri kita orang yang kecil, ah, lang masuk bilangan au i keluarga nami, ah, lang masuk bilangan hanami Kalimantan on, lang masuk bilangan hanami i tongah-tongah ni parsahutaon on. Karena kami tidak memiliki apa-apa, kami orang susah, kami orang miskin. Orang tuaku seperti ini, orang tuaku memiliki latar belakang yang tidak baik. Kami itu orang yang sangat miskin sekali, kami itu dihina, kami itu tidak pernah dipandang. Tapi lihatlah, sehina apapun kita, ketika kita membiarkan diri kita menjadi palungan tempat Yesus lahir, maka kelahiran dan kuasa Yesus itulah yang akan mengangkat harkat martabat kita, sehingga kita mampu bersinar dan menjadi alat kemuliaan-Nya. Maka jangan pernah membiarkan dirimu termarginalkan, jangan pernah biarkan dirimu terus-menerus merasa rendah, tapi biarkan Yesus lahir di tempat yang hina ini. Sehingga kuasa kemuliaan Yesus mengatasi haganupan kelemahanta, dan Dialah yang berkuasa mengangkat harkat, martabat, dan derajatta. Dialah yang berkuasa membuat nama kita harum semerbak. Dialah yang berkuasa membuat kita bersinar, sehingga sinarnya boleh dilihat oleh orang banyak. Ai ma tanggung jawabta sonari. Entah mengapa, orang mengatakan kita kecil, orang mengatakan kita hina. Tapi ketika Yesus lahir ibagas hadirionta, Raja Damai tubuh i tongah-tongah ni keluargata, meskipun keluarga kita miskin, sederhana, dinista, dihina, dan tidak dianggap, tapi ketika tubuh Raja Damai ai i tongah-tongah ni keluargata, lihatlah, ketika Yesus menyatakan kuasa-Nya, tidak ada yang mustahil. Yang tidak dianggap boleh diangkat menjadi alat kemuliaan-Nya. Yang dikucilkan boleh dipakai menyatakan kebesaran-Nya. Mari lihat ketika Saul melakukan hal yang sangat luar biasa. Kan pemilihan raja i tongah-tongah ni bangsa Israel. Ketika akan melakukan pengurapan kepada bangsa Israel, inonoi na togap-togap. Tapi Allah mengatakan, "Au lang sididah bohi, tapi uhur do na hudidah." Daud na mungil na etek ai do na ipilih Tuhan halani uhurni. Ase siapapun kita ini, Tuhan mau mengatakan lewat firman hari ini, aha do na irayahon hita? Yang kita rayakan adalah kasih Kristus yang tidak pernah mengecilkan orang kecil. Kasih Kristus yang tidak pernah menghina orang yang telah hina. Kasih Kristus yang tidak pernah semakin memperpuruk orang yang telah terpuruk. Kasih Kristus yang tidak pernah semakin menjatuhkan orang yang telah jatuh. Tapi kasih Kristus yang mengangkat dan membuat besar orang yang kecil, tapi mau menerima Tuhan lahir di hatinya. Kasih Kristus yang mau mengangkat harkat martabat kota yang kecil itu, keluarga yang kecil itu, orang yang tidak dipandang itu, tapi mau menjadi tempat kelahiran Kristus. Mari lihat bagaimana kuasa dan mujizat Tuhan boleh terjadi. Ase martuah ma hita, Bapa Inang. Biarlah dalam kesederhanaan hidup ini, Raja Sipaluah ai tetap tubuh dan berkuasa. Maka biarlah kita yang tidak dipandang, tapi dari generasi kita tubuh orang-orang besar yang luar biasa. Amin. Parja ma ho, anak ni ise ma ho? Anak ni bapa si anu. Ai ise do ai? Siapa sih itu? Nggak terkenal di kampungmu. Nggak apa-apa kita nggak terkenal. Tapi karena kedamaian Kristus dan kuasa Kristus bekerja dalam diri kita, kita melahirkan generasi-generasi yang besar dan menjadi terang dan menjadi alat kemuliaan Tuhan yang sangat luar biasa. Dan kota Betlehem sampai hari ini, songon na isobut hanami nongkan ai, yang tidak menginjak kota Betlehem pun menyerukan Betlehem, Betlehem, menyanyikan kota Betlehem. Sampai kiamat kota Betlehem tetap dibanggakan dan diserukan. Ase ai ma luar biasa ni anggo tubuh ma tongon Kristus i tongah-tongah ni keluargata, i tongah-tongah ni hadirionta. Yang tak mungkin boleh terjadi. Na lang ongga ipikirhon jolma. Na lang ongga tubuh ibagas pikiran ni jolma. Yang tak pernah terpikirkan, yang tak pernah terbayangkan, kalau Tuhan sudah berkuasa, mujizatnya boleh terjadi. Ase Bapa Inang hita haganupan, mari rayakanlah. Rayakanlah hari kelahiran Kristus itu karena kita benar-benar sudah menerima Dia tubuh ibagas hadirionta. Rayakanlah keselamatan dan kasih Kristus itu karena tidak ada alasan bagi orang-orang percaya untuk berputus asa. Karena ternyata bagi orang yang paling hina sekalipun, bagi tempat yang paling dikucilkan sekalipun, Yesus mau lahir di sana untuk memberikan pengharapan, untuk memberikan semangat baru, untuk mambere haluahon. Maka apa yang mau Tuhan paluah humbani goluhta sadari on? Tuhan tidak pandang saya hina. Tuhan tidak pandang apakah Anda orang kecil, apakah saya orang miskin, saya orang susah, apakah songon tolu opat tolu ai, au na doyuk, au na kahou. Tapi hari ini firman Tuhan mau mengatakan, Dia mau lahir i tongah-tongah ni hadirionta. Dia mau. Dia mau. Tuhan mau. Tuhan mau tubuh. Tuhan mau bekerja dalam diri saya. Tuhan mau berkuasa atas hati saya. Tuhan mau berkuasa dan melakukan mujizat atas keluarga saya. Tuhan mau. Dan Tuhan mampu melakukan itu di tengah-tengah hadirionta. Pertanyaannya, ra do ham? Kalau Tuhan, jangan ragukan. Jangankan di hati kita, di palungan, di kandang yang hina pun Dia mau lahir. Samintolah ma ibagas uhurta, samintolah ma ibagas keluargata Dia tidak mau lahir, Dia mau lahir di tengah-tengah keluarga kita. Dia mau menerangi keluarga kita. Dia mau membawa damai di dalam hati kita yang penuh dengan kegalauan ini. Mari lihat, cek hati kita. Apakah seperti Betlehem atau seperti kandang domba? Ada agak-agak kotoran di sana. Atau sebelum Natal mau berangkat tadi ke gereja, ada agak-agak yang menggores di sana, kan? Cepat itu. Tin, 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 tin. Akhirnya langsung markebaya, kan itu kan? Iya. Campur aduk. Adong rih ijai. Boto nasiam do rih? Kan harang ni pinahan ai. Nama harang ni pinahan? Bayangkon nasiam harang ni pinahan. Horas ma banta na ongga marpinahan. Tapi lang dogi na arga 5 juta ya. Anggo ai beda do ceritanya. Kan semua ada di sana. Bayangkon nasiam ma harang ni pinahan. Ada kotoran di sana, ada daun-daun yang sudah busuk di sana, ada bau di sana. Tapi hari ini Yesus mau mengatakan bahwa di tempat itu, kalau Tuhan sudah katakan, "Saya lahir di situ, saya mau memakai dia untuk menyatakan mujizat saya," tidak ada yang bisa menghalangi itu. Maka jangan batasi kuasa Tuhan bekerja atas kita. Biarkan Tuhan lahir di tengah-tengah hadirionta. Katakan, "Saya siap menjadi tempat kediaman Kristus." Tuhan, rumah kami terbuka untuk menjadi tempat kediaman-Mu. Tuhan, hatiku terbuka untuk menjadi tempat kediaman-Mu. Tuhan, gereja ini terbuka untuk menjadi tempat kediaman-Mu. Age gareja da, tapi ra do lang berdiam Kristus ijai. Ase ada istilah kan, zaman sekarang ada sering, apa namanya, bersenda gurau. Eh, orang Kristen masuk gereja, kemudian iblisnya katanya nggak perlu masuk. Mereka hanya nunggu di depan pintu. Karena katanya kalau di gereja, nggak pun digoda, tetap do sibolison bagan na marminggu ai. Kan ai do kan? Nggak usah digoda-goda. Biarin aja kalau di gereja, biarin aja. Nggak pun kita goda, tetapnya mereka melakukan dosa. Ase i gareja pe dong do na marsihataan. Nah, do kan? Kan horja-horja ni sibolis do ai kan? Nggak usah kita ganggu-ganggu, biarin aja. Nggak kerja pun kita, ai mardosa be do tong halak in. Jadi gereja pun tidak menjadi jaminan ketika kita di gereja, otomatis Kristus lahir di hati kita. Itu tidak menjadi jaminan. Anggo itutup hita do lalap rapat paruhuranta, kalau kita terus-menerus menutup pintu hati kita dan kemudian membiarkan hati kita itu tertutup, tidak mengizinkan Yesus masuk dan bekerja, labah ni gereja on do na buka, tapi labah ni paruhuranta sonaha do? Masuk do Kristus? Kita datang dengan segala keberadaan kita yang hina dan yang kotor. Apakah itu salah? Tidak. Karena itulah Kristus lahir. Karena itulah kita datang kepada Dia supaya kita dibersihkan. Kita datang dengan segala keputusasaan. Apakah itu salah? Tidak. Kita datang dengan segala pergumulan dan tangisan. Kita datang dengan segala kekhawatiran. Apakah itu salah? Tidak. Halani ai do ase hita marpala-pala roh bani Tuhan in. Dan kemudian mengatakan, "Yesus Tuhan, datanglah dan lahirlah dalam hatiku, bersihkanlah aku, tahirkanlah hatiku. Tubuh ma Tuhan ibagas uhurku, Ham Raja Damei, ase damei pangahapkon. Ase damei keluarga nami, ase damei pangahapku mandompakkon na masa. Mungkin saya tidak bisa mengubah keadaan, tapi lewat kuasa Tuhan, hati saya bisa berubah menghadapi keadaan." Bapa inang hita haganupan, ada hal yang tidak bisa kita rubah. Ada keadaan yang tidak bisa kita rubah. Karena itu sudah menjadi ketetapan Tuhan. Ketetapan Tuhan untuk Yesus lahir di tempat yang hina, bau itu, kotor itu tidak bisa dirubah oleh Yosef dan Maria. Tapi mereka mampu mengubah sudut pandang mereka, mampu mengubah paradigma mereka menghadapi keadaan itu. Mereka tidak fokus kepada kekurangan itu, tapi di tengah-tengah tempat yang hina itu pun mereka boleh bersyukur dan menikmati sukacita yang luar biasa. Karena apa? Hati mereka yang diperbaharui. Hati mereka yang diperbaharui. Mari lihat orang Majus. Orang Majus itu bukan orang sembarangan. Mereka adalah orang pintar dan orang kaya. Dan mereka disuruh datang ke tempat yang kotor, bukan ke hotel, bukan ke istana. Tapi meskipun itu tidak berubah, Yesus tetap lahir di sana, tapi mindset mereka, pola pikir mereka yang telah diperbaharui oleh kuasa Tuhan, tidak menyurutkan semangat mereka untuk memberikan persembahan yang terbaik. Karena meskipun perjalanan yang sulit, hati mereka tidak bersungut-sungut. Meskipun ada banyak tantangan, hati mereka tidak marah-marah karena mereka dipenuhi dengan damai. Hatinya yang diperbaharui, tidak keadaan. Ase mungkin momen Natal ini, keadaan kita, situasi ekonomi kita, duka kita, bahkan mungkin kehidupan kita, persoalan kita, mungkin masih di depan mata dan belum mengalami perubahan. Tapi lewat Raja Damai na tubuh ibagas hadirionta, paruhuranta mandompakkon ai boleh berbeda. Sudut pandang kita, suasana kita menghadapi itu boleh berbeda. Mungkin di tengah-tengah keluarga kita, bapa ai totap pe ra jugul. Inang ai totap pe ra bitbitan. Tapi marhitei Raja Damei na tubuh ibagas hadirionta, sudut pandangta menghadapi bapa na jugul ai sudah boleh berbeda. Tidak lagi mendatangkan kemarahan. Tapi akhirna, ai, non ma do ra bapa nami on ronsi ujungni. Sehingga marah-marahnya tidak lagi membuat kita emosi. Kan? Non ma do ra bapa nami on kahuanon. Kan? Bukan mau menghalalkan ai da, mintor ai homa monang ni bapa on holi. Kan? Mungkin istri yang di hadapan kita, di hadapan nasiam, parah payah ma ra marubah. Kan nai do kan? Non-non ma do ra on. Age ipake bodak ni La Tulip. Bodak aha do deba nang. Kemudian age ipake ra krim, skincare, arga 1 juta. Non-non ma do ra parbohini on. Kan nai do kan? Kalaupun harus cantik sekali, ya, sali sataun ma ra sanggah Natal, ai pe ra do lang be kan? Ai pe anggo sanggup nasiam mamodali tiap hari marsalon age. Tapi meskipun begitu-begitu saja tidak akan berubah, tapi akan lebih berkerut, akan mungkin lebih kerempeng, atau akan lebih bungkuk, akan lebih buruk mungkin secara perbadan atau sungut-sungutnya, repetnya, kangkung genjernya tidak akan mengalami perubahan. Tapi karena suasana hati ni ham berubah, tapi karena paruhuran ni ham berubah, tapi halani domma tubuh Raja Damei ai, lang be terganggu ham dengan ai. Jadi merepet pe ge, ianggap ma songon doding-doding mando repetan ni ai. Ah, mandoding inang nami bah. Iya. Kan? Bayangkon nasiam. Domma saya mat saayat. Anak-anak pe, jangan berisik, mama lagi nyanyi. Kayaknya ini satu album. Anggo sonai ma ra keluarga, so dak do ra kan. Daripada, lalap dosa merepet kam, merepet terus, merepet terus. Nggak usah jadi ke gereja kalau merepet. Dop, lang jadi margereja, marnatal halai merepet on. Na i rumah dong na sonai. Lo berangkat nokkan i gereja lang saut. Halani repetan on. Situasi tidak berubah. Utang tetap ada, tapi karena bapa pakon inang domma sauhur sapanriah, maka utang itu tidak lagi menghancurkan keluarganya, tapi mampu menghadapi dengan damai sejahtera, halani bapa pakon inang dipenuhi damai Kristus. Amin. Sakit itu tidak merta-merta langsung diangkat. Mungkin inang masih harus berjuang untuk mengalami penyembuhan. Tapi karena damai Kristus bekerja dalam dirinya, sakitnya tidak lagi membuat dia menangis, tapi terus-menerus membangun pengharapan dan mengatakan, "Marmalas ni uhur ma mangarap. Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, dan bertekunlah dalam doa." Tidak lagi, "Hai, hai, hai." Horas ma bani inang na sonai anggo beritan. Lang pala tertawa nasiam bapa on, parahan do nasiam. Anggo nasiam mintor do lang boi be membuat teh pakon indahan. Pas nih. Kan? Tapi meskipun dalam situasi itu karena ada damai, karena ada damai Kristus yang bekerja dalam diri kita, lang be, hai, hai, lang be ai. Ah, malas uhur bah. Hassi pe boritan, boi pe marnatal. Mindsetnya yang dirubah. Pola pikirnya yang dirubah, suasana hatinya yang dirubah. Lagu ni halak Indonesia, kan? Hati senang walaupun tak punya. Riak ma gan hita mandodingkon ai bagi na setuju. Hati senang, dua-dua ya. Hati senang walaupun tak. Bahat da lang setuju. Bahat da lang ra mandodingkon. Kan lang mungkin halani lang marduit au, mintor roh ma wan Samarinda bani nasiam. Horas pandita, horas bah. Mase nin ham pandita, ih hurang sehat, lang lagi lang marduit au. Ya, selamat Natal nang, selamat Natal. Selamat Natal pandita. Ih, mase songon na lemas songon akur leh. Lagi lang marduit pandita. Benda lang kam do nini. Kan ise na mamboto hita on marduit, hita lang marduit sonari on. Kan lang porlu hupatugah kan? Lang porlu, lagi lang marduit au da, ulang pale tatawai, holi lagi bad mood nini kan? Justru luar biasanya adalah lang iboto halak na mahua hita. Ya, yang gue terbahasa do ge, jangan dimain-maini si anu itu ya, lagi nggak punya uang, lagi bad mood. Ih, kenapa Kak biasanya ceria? Iya, kalau tanggal 1 ceria, kalau akhir bulan jangan diganggu. Dong ijon na tanggal 1 ceriani luar biasa. Wah, kalau tanggal 1 sumringahnya kepada suaminya, "Oh, papa makan apa? Dimasakin apa?" Nini kan. Tapi kalau udah tanggal 30, "Ma, tolong dulu buat kopi, buat sendiri." Yakin hanami keluarga Kristen yang di sini lang adong na sonai. Amin. Anggo adong bertobat. Ai ma luar biasa ni tubuh Raja Sipaluah ai, Bapa Inang hita haganupan, sekali lagi tidak menghapus tangisan, tidak membuat Maria dan Yusuf pada akhirnya tidak menderita. Mereka harus menderita. Mereka harus menjalani itu. Mereka harus menangis. Maria harus mengatakan, "Ai." Dia harus berteriak karena sakitnya. Tapi lewat Raja Damai Sipaluah na dob tubuh ai, maka dia setia pada proses dan dia tidak mengenal putus asa. Dan mereka, mari lihat bagaimana Maria dan Yusuf halani domma tubuh Raja Damai ibagas hadirion ni sidea, marhite malekat pakon hata ni Naibata, pori borat pe ai, pori etek pe sidea ianggap, pori pe maningon i tempat na hina, tidak membuat kesatuan hati mereka dan cinta kasih pasangan suami istri itu sirna dan tidak diragukan kekuatan cinta mereka meskipun harus di tempat yang hina. Meskipun lang marduit, meskipun harus mengalami penolakan, tapi mari lihat, totap do sada sidea, totap do sauhur sapanriah sidea, laho pasautkon sura-sura ni Tuhan ai, halani domma tubuh Raja Sipaluah ai. Mari lihat, o Jesus hasomani ai. Sanggah sada uhur ni Josep pakon Maria mandalani huta Betlehem ai, han Nazaret ai, torang do pardalanan ni sidea. Kan? Lang tartuktuk si Maria madabuh. Tapi halani sada do uhur ni sidea, ibagas kuasa ni Tuhan, dalam pimpinan Tuhan, mereka tetap dipenuhi damai di tengah-tengah keluarga mereka. Mari lihat bagaimana berkat-berkat itu dihantarkan Tuhan lewat orang Majus. Ase jangan anggap remeh dengan hasadaon ni uhur. O Jesus hasomani hanami haganup. Aha do isobut? Pasada uhur nami ase torang ganup. Anggo sada do uhur ni bapa pakon inang bani momen Natal on, anggo sama-sama damei do uhur ni bapa pakon inang, torang do haganup mandompakkon na borat pe. Pori pe maningon riap tangis. Tapi Tuhan melihat itu dan Dia berkuasa untuk menghantarkan jawaban doa bani na sauhur sapanriah ibagas damei roh bani Tuhan da. Pasu-pasu na bahat ibere Naibata bani na sauhur da. Ase, anggo dong pe bapa na lang marsisahapan pakon inang, na marsitundal-tundalan pe modom, dalam momen Natal on, marsisalaman ma, lang pala ijon holi botoh hanami. Holi ma lah. Daskonsi i rumah, anggo adong anggur, minum berdua. Anggo lang adong tuak pe boi. Kan sonai. Anggo lang adong tuak, bir pe boi. Bagi na i rumah ulang langsung ipraktekkon, sabar lobei, sai lobei ibadahon. Molo tahu, ayo ma, mintor ro bapa on laho ia sik-sik kan. Mintor ibuat ni bir sambil manangar ambilan on homa, ulang lobei dah. Sai lobei ambilan on. Karena apa? Ulang lambin ipaetek hita dirinta na etek. Ulang lambin ipadoyuk hita dirinta na doyuk. Ulang lambin ihina hita dirinta na domma hina. Karena Kristus sudah berkuasa untuk menyelesaikan semua itu dengan kelahirannya di hati kita. Ase mari Bapa Inang, semangat Natal ini mau mengatakan bahwa sebuah komitmen. Komitmen untuk membuka diri, membuka hati, menjadikan hati kita ini, rumah kita, gereja kita, menjadi palungan tempat kelahiran Kristus. Menjadi palungan tempat kelahiran Kristus. Kadang-kadang memang tidak mudah. Kalau kita harus menangis untuk mengatakan dan mewujudkan itu, menangislah. Tuhan, bahat na perlu ipadear ibagas on. Lahirlah. Tuhan, kami tahu keluarga kami ini sudah rundut. Boto nasiam do rundut? Pori isuruh pe halak hundul ijai lang na boto be huja hundul. Karena domma bahat ibagas, rundut maralit-alit. Rundut pe lang nantusi, maralit-alit tusi nini pandita on, manorih kamus ma lobei nini kan. Ulang boto nasiam, suku nasiam holi bapa sintua J. Sumbayak. Maralit-alit, rundut paruhuran on ge. Ijai ma maragu parhorjaan, keluarga, anak, kemudian penyakit, semua margulut-gulut ibagas. Sehingga laho tubuh pe Sipaluah ai lang iboto ijai iananni. Tidak ada tempat. Ya, ada marah, ada kebencian, ada kegalauan, ada kekhawatiran, ada ketakutan, ada kesombongan, margulut-gulut ganup ibagas. Sehingga sulit merasakan kehadiran Kristus, sulit untuk merasakan partubuh ni Sipaluah ai, merasakan damai ai, karena memang margulut-gulut ibagas. Maka berteriaklah kepada Tuhan, katakan, "Tuhan, saya mau merasakan kelahiran-Mu. Tuhan, saya mau merasakan damai yang daripada-Mu. Lihat hati saya, mungkin kotor, mungkin hina, mungkin banyak sampah di dalam. Tapi saya percaya, sedangkan palungan yang hina, Betlehem yang kecil, Yesus Tuhan izinkan hadir dan menjadi mujizat. Apalagi hanami, Tuhan. Apalagi au anak hinaholongan ni uhur-Mu, Tuhan, lahirlah." Berserulah kepada Tuhan untuk boleh sampai di titik merasakan damai itu. Berseru-serulah. Berseru-serulah. Kalau sampai momen Natal nanti malam di rumah ham merenung, kita merenung, keluarga kita merenung, tapi kita belum boleh merasakan damai itu, kita masih terus gelisah, kita masih terus takut, kita masih terus marah-marah, kita masih terus bad mood, kita masih terus marungut-ungut, semakin berseru-serulah kepada Tuhan, katakan, "Tuhan, tubuh ma bani uhurhu. Tuhan, Raja Damai, penuhi aku. Tuhan, taklukkan segala pardagingonku. Tuhan, hancurkan kegelisahanku. Tuhan, tubuh ma i tongah-tongah ni paruhuranku. Berkuasalah Tuhan. Saya rindu." Sampaikan kerinduan Anda kepada Tuhan. Tuhan pasti akan mendengarkan. Ase, Bapa Inang hita haganupan, na terakhir humbani ambilanta on, mari lihat. Ketika Raja Damai tubuh ijai, berkat melimpah dan luar biasa boleh terjadi di kota Betlehem. Sekecil apapun kita dan sehina apapun kita, kalau Raja Damai tubuh ijai, pasu-pasu na bahat ibere Naibata da. Dia akan mengangkat harkat martabat kita. Dia akan mengangkat segala keterpurukan kita. Dia akan mengubah yang kotor itu menjadi harum dan luar biasa. Dia akan mengubah tangisan itu menjadi tawa bahagia. Dia akan membuat yang tidak terpandang itu bercahaya dan bersinar sehingga dilihat oleh orang sekeliling. Dan kemudian orang boleh menyeru-nyerukan nama Anda dan juga Tuhan kita. Dan juga generasi kita boleh menjadi generasi yang harum namanya. Karena Kristus hadir tengah-tengah keluarga kita. Ase, mari rayakan kehadirannya. Mari rayakan kelahirannya i tongah-tongah ni pargoluhanta. Raja Damai Sejahtera, biarlah Dia yang memimpin kehidupan kita, memimpin hati kita, memimpin rumah tangga kita. Maka mari lihat, tempat di mana Kristus lahir akan selalu menjadi tempat yang akan dirindukan oleh orang lain. Inang di mana Kristus lahir, paruhuran ni inang di mana Kristus lahir akan menjadi tempat yang selalu dirindukan oleh anak-anak dan juga suaminya. Sehingga tongon ma inang ianan na sonang. Amin. Ketika anak-anak jauh dari ibunya, ketika dia ingin menangis, dia merindukan bahu ibunya. Ketika dia mengalami pergumulan, dia ingat ibunya. Ketika dia gelisah, dia ingat ibunya dan juga Tuhan ibunya. Kenapa? Karena dia selalu merasakan bersama dengan inang ada damai yang luar biasa. Bapa inang, tarlobih nasiam bapa, mari percayalah, ketika damai Kristus tubuh ibagas hadirion ni sahalak bapa, maka bapa akan selalu dirindukan anak-anaknya. Bapa akan selalu dirindukan oleh istrinya. Bapa akan selalu menjadi pahlawan bagi anggota keluarganya. Karena ada kuasa Kristus yang bekerja di sana. Maka bapa akan selalu dibanggakan oleh anak-anaknya hingga akhir hayatnya, hingga jasadnya tiada. Dia tetap dibanggakan, dielu-elukan oleh anak-anaknya. Karena apa? Karena kuasa Kristus terang benderang di dalam dirinya. Suba ma ganang golang. Kan? I rumah bapa, i rumah, anggo nilang pala mulak lobei hitan. Kan? Di rumah enggak mama, di rumah, ais malas sekali pun aku pulang ke rumah, di rumah mama. Karena enggak ada damai di sana. Ketika rumah kita dipenuhi damai Kristus, meskipun tidak mewah, meskipun hanya rumah sederhana, tapi orang akan menemukan damai sejahtera di sana. Maka rumah kita akan rumah yang dituju orang ketika dia punya beban, ketika dia punya pergumulan. Dia boleh datang ke sana dan dia akan mengingat rumah itu. Karena apa? Dia tahu di sana ada damai sejahtera. Ai, laho rumah ni eda lobei au bah. Mase? Biasani anggo dong pergumulanku hujai au, mulak kosihan jai ge, dame da sapangahap. Ai, anggo non ma tong martinggili pakon ham ge, pa laho lobei au rumah ni boto ni ham ai da, mase? Halani anggo non ma tong parlaho ni ham ge, eda ai da na saboi pamalumkon uhurku. Kalau sudah cerita aku ke rumahnya bou itu, ke rumahnya namboru itu, dame da sapangahapku. Hassi pe lang adong tulisan Syalom i rumahni. Kadang-kadang kan ada tulisan Syalom di rumah kita. Tapi orang datang ke rumah kita nggak menemukan syalom. Datang ke rumah kita happy, pulang dari rumah kita marpirungut. Entah kenapa tadi ke rumahnya itu aku, nini. Datang ke rumah kita membawa beban, pulang membawa lebih banyak beban lagi, kan? Tapi ketika keluarga kita dipenuhi dengan Raja Sipaluah, ketika i tongah-tongah ni keluargata tubuh Raja Sipaluah ai, apakah rumah kita lantai tanah, apakah tamu yang datang harus duduk ngelantai, duduk di tikar yang sudah apek, apakah rumah kita hanya 3 kali 4, apakah bagaimanapun bentuk rumah kita, percayalah, ketika Raja Damai tubuh i tongah-tongah ni keluargata, orang tidak akan pernah melihat bentuk fisiknya. Orang akan betah di sana, dan orang akan berbahagia di sana, bahkan pengisi rumah itu juga akan boleh berbahagia di sana. Nah, do rumahta. Berbahagia do halak roh hu rumahta, karena orang-orang yang di dalamnya penuh dengan damai sejahtera. Nah, do bapa. Berbahagia do inang pakon niombah riap sapardalanan pakon bapa, karena bapa dipenuhi dengan damai sejahtera. Nah, do hita inang on. Apakah anak-anak kita selalu merindukan kita dan menjadi tempat berbagi atas segala pergumulannya kepada kita, karena kita dipenuhi dengan damai sejahtera? Sonaha do garejata on? Bagaimana gereja kita ini? Ketika gereja tidak dipenuhi dengan damai sejahtera, maka orang-orang tidak akan rindu datang kepadanya. Orang-orang tidak akan rindu datang beribadah ke sana. Karena mereka tidak menemukan damai sejahtera di sana. Bapa inang, damai sejahtera tidak simsalabim dan itu tidak sulap. Itu adalah sesuatu yang harus diciptakan hanya dalam pertolongan Tuhan. Hanya ketika kita mengizinkan Kristus lahir dalam hati kita, dalam keluarga kita, dalam gereja inilah kita yang harus menciptakan itu. Kita yang harus mau ambil bagian untuk peran itu. Maka mari, saya mau dipakai oleh Tuhan. Keluarga saya mau dipakai oleh Tuhan untuk menjadi tempat kelahirannya. Gereja ini kita doakan dipakai oleh Tuhan untuk menjadi tempat kelahirannya. Sehingga aha, Bapa inang, Di mana ada pergumulan orang tahu menemukan kita di dalam Tuhan kita dan mereka menemukan damai sejahtera. Keluarga kita, rumah kita menjadi rumah yang dituju. Karena apa? Adong sinalsal na marsinondang ijai dan orang menemukan damai sejahtera di sana. Gereja ini menjadi tempat di mana orang-orang yang memiliki banyak pergumulan boleh beribadah di sini. Orang-orang yang memiliki banyak air mata boleh beribadah di sini. Orang-orang yang memiliki banyak harapan dan doa boleh berdoa di sini. Dan mereka boleh menemukan damai sejahtera lewat kita, orang-orang sekitar gereja ini yang boleh mau menerima kehadiran Kristus dan membiarkan Kristus lahir di tempat ini. Bukan kekuasaan hajolmaon. Ase, mari rayakan kelahiran Kristus ai dalam hati kita. Dimulai dari saya. Dimulai dari dalam hati ini. Dimulai dari sini. Kemudian keluargaku, kemudian gerejaku. Maka lihatlah, orang akan semakin memuliakan Tuhan kita sepanjang masa dan merayakan kemenangan ai lewat kita orang-orang kecil ini, tapi lewat Kristus menjadi besar. Ase, selamat merayakan kemenangan Tuhan. Selamat merayakan kelahirannya dan damainya yang bekerja dalam diri kita. Dan selamat menerima kuasa berkat ai, karena kita mau dipakai untuk menyatakan kuasanya. Ase, ididah halak ma namin tubuh Jesus ibagas hadirionta. Ididah paramongonta ma tubuh Jesus ibagas hauron ni inang. Ididah inang ma tubuh Jesus ibagas hadirion ni bapa. Ididah jolma simbuei ma tubuh Jesus i tongah-tongah ni keluargata. Gok damei ma hita, gok pangarapan na manggoluh, janah gok malas ni uhur ibagas pangarapan ai. Amen. Mari kita bersatu dalam doa. Hasangapon ma Bamu, Ham Jahowa Naibata na i babou, na manubuhkon kuasa pangarapan i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Tuhan, terima kasih untuk penggenapan janji na ihorjahon Ham marhite partubuh ni Jesus Sipaluah bani ianan na etek, bani ianan na lang ipandang, di kota yang sangat kecil, yang tidak dipandang, yang tidak diperhitungkan, yang terisolasi, yang termarginalkan. Tapi lewat kelahiran Kristus, kota itu boleh menjadi kota mujizat, kota yang dicari, kota yang dibanggakan, kota yang dielukan, kota yang memancarkan cahaya kemuliaan. Sonai do homa age hanami on, Tuhan. Ipestahon hanami partubuh-Mu, lang be i kota Betlehem. Tapi kami boleh merayakan kelahiran Tuhan di tengah-tengah hadirion nami. Kami boleh merayakan kelahiran Tuhan Sipaluah i tongah-tongah ni keluarga nami. Ham Raja na paluahkon hanami humbani bagei ni parsoalan. Ham Raja na tubuh janah paluahkon hanami humbani ni kegelisahan. Ham Raja na tubuh i tongah-tongah ni paruhuran nami, na paluahkon hanami humbani bagei ni pusok ni uhur. Tuhan, ketika Engkau terlahir dalam hati kami, ketika Engkau berdiam dalam diri kami, ketika Engkau berkuasa dan bekerja dalam hadirion nami on, maka kuasa haluahon ai marhorja bagas diri nami. Mari lihat, Tuhan, kami mau mengimani bagaimana Yusuf dan Maria ipaluah humbani haganup sitarononni, ipaluah humbani haganup kehinaanni, ipaluah humbani haganup hadoyukonni, marhitei na dob tubuh Sipaluah i tongah-tongah ni sidea, i lobei ni sidea, ibagas hadirion ni sidea. Maka kehinaan mereka diubah menjadi sebuah kemuliaan dan keagungan. Tangisan mereka diubah menjadi sebuah sukacita besar. Dan kemudian keputusasaan dan keterpurukan mereka diubah menjadi sebuah pengharapan yang luar biasa. Hadoyukon ni sidea diubah menjadi berkat yang luar biasa. Maka pada saat ini, kami yang merindukan perubahan di tengah-tengah kehidupan kami, kami mau terus berharap dalam Tuhan. Tuhan, tatap Ham ma hanami na doyuk on. Tuhan, tatap Ham ma hanami na hina on. Tuhan, tatap Ham ma hanami na gok ibagas paruntolon on. Tatap Ham ma hanami na gok ibagas kekhawatiran on. Tatap Ham ma hanami na pindah-pindah bani pangurupion-Mu. Kami yang sedang terus-menerus berseru-seru untuk mujizat Tuhan dinyatakan atas kami manusia yang kecil ini, manusia yang mungkin yang tidak dipandang ini, manusia yang hina ini, manusia yang mungkin dikucilkan ini, manusia yang miskin ini, na doyuk on. Tuhan, tatap Ham ma hanami. Ketika Tuhan boleh berkuasa atas diri kami. Ketika Tuhan dengan kemahakuasaan-Mu lahir dalam diri kami, maka kami yakin dan percaya Engkau yang akan mengangkat harkat, martabat, dan derajat kami. Engkau yang akan menyatakan mujizat atas kami. Engkau yang akan menjawab setiap seruan doa kami. Bapa, yang tak mungkin bagi manusia, itu mungkin bagi Tuhan. Yang sulit bagi manusia, itu mudah bagi Tuhan dengan kemahakuasaan-Mu. Maka biarlah setiap jemaat Tuhan yang merindukan perubahan di tengah-tengah keluarganya, yang merindukan rasa damai itu memimpin kehidupannya, berkuasalah Tuhan mewujudnyatakanni. Bahkan bagi seluruh jemaat-Mu yang sedang berseru-seru mencari-cari pertolongan, hunja do holi roh ni pangurupion, yang sedang menantikan pertolongan untuk anak-anak mereka, menantikan pertolongan untuk kesembuhan mereka, menantikan pertolongan untuk perubahan orang-orang yang mereka kasihi, menantikan pertolongan untuk mujizat boleh terjadi bagi keluarga kecil mereka, menantikan pertolongan untuk mereka boleh memiliki keturunan, menantikan pertolongan untuk dukacita mereka boleh diubahkan menjadi sukacita, menantikan pertolongan untuk air mata kehilangan mereka boleh dihapus dari wajah mereka, menantikan pertolongan untuk ekonomi mereka dipulihkan, menantikan pertolongan untuk seluruh keadaan kehidupan mereka boleh mengalami perubahan, karakter boleh diubahkan. Tuhan, yakin janah porsaya hanami, Tuhan berkuasa melakukan dengan kuasa kemuliaan dan dengan kuasa kelahiran-Mu. Terima kasih Bapa, on ma hanami na dob manjalo hata-Mu, martuah ma hanami na domma jumpahan tuah, martuah ma hanami na manjalo hata-Mu on, martuah ma hanami na dob mangahapkon dame na humba-Mu, martuah ma hanami na mambuka uhur, ase tubuh Sipaluah ibagas hadirionnami, martuah janah sonang ma hanami. Dan kami mau merayakan itu dalam sukacita bersama dengan Tuhan. Kami rayakan kelahiran Kristus dalam hati kami. Kami rayakan kuasa Kristus dalam keluarga kami. Kami rayakan damai na humbani Tuhan na memimpin hanami. Terima kasih Tuhan, terima kasih Bapa, terima kasih Ham Tonduy Napansing, on ma hanami, iondoskon hanami momen perayaan Natal nami on hubagas tangan-Mu, ase pos uhur nami, kami boleh bersukacita dalam malam Natal on. Hasangapon ma Bamu Bapa, age hasoman nami, ija pe sidea marianan bani borngin nari on, yang belum bisa merayakan dengan luar biasa perayaan Natal ini, bahkan mungkin yang dalam pekerjaan, yang mungkin dalam situasi dukacita pada saat ini, yang mungkin terbaring lemah karena sakit penyakitnya, Tuhan. Biarlah Engkau boleh tetap lahir dalam hati mereka, sehingga mereka boleh tetap memiliki pengharapan yang hidup. Biarlah Engkau boleh senantiasa menyapa mereka. Biarlah Tuhan Engkau boleh tetap hadir dalam kehidupan mereka, sehingga mereka boleh tetap merasakan sukacita Natal. Hasangapon ma Bamu Bapa, on ma hanami, ibagas haganup ketidaksempurnaan nami, Tuhan berkenan hadir tongah-tongah ni goluh nami. Ibagas Jesus Kristus, Raja na dob tubuh, Raja Sipaluah, Raja damai, bona ni hagoluhan. Idop ma Ham, jalo Ham hanami riap pakon tonggo elek-elek nami on. Hasangapon ma Bamu, damai-Mu marhorja tongah-tongah nami. Riap hita mangkatahon amen. Amen. Amenhon hita hata ni Tuhanta, marhitei dodingta Haleluya, nomor 37, ayat 1, 2 pakon ayat 3, sanggah mandoding irik patumpu hita galanganta. Hatuahon do, hamegahon do, 2. Hatuahon do, hamegahon do, partubuhon ni Jesus in. Rapat ma hita, bai Naibatanta, mega, mega ma uhurta in. Rapat ma hita, bai Naibatanta, mega, mega ma uhurta in. Ayat 3. Hatuahon do, hamegahon do, partubuhon ni Jesus in. Mega uhurta bani Tuhanta, mega, mega ma uhurta in. Mega uhurta bani Tuhanta, mega, mega ma uhurta in. Dodingkon hita use ayat 1. Hatuahon do, hamegahon do, partubuhon ni Jesus in. Ronsi paluah bani na magou, mega, mega ma uhurta in. Ronsi paluah bani na magou, mega, mega ma uhurta in. Hita haganupan kuria na gani Tuhanta, ase tutup hita ma kebaktianta, riap ma hita jongjong. Ham Bapa nami, pargogoh na so tarimbang, tarima kasih ma isombohkon hanami hu Bamu, halani domma ipasaud Ham bagah-bagahMu hubannami. Pargogoh na so tarimbang do tongon Ham, janah saud do haganup sura-suraMu. Domma tongon ididah hanami, janah idai hanami malas ni uhur na pinasirsirMu in bannami marhitei AnakMu Jesus Kristus. Tambahi Ham ma gogohnami, ase lambin talar pangidanannami bani kuasaMu, janah ase lambin talar homa pangarapannami hu Bamu. Ham Tuhan, isura uhurMu do ase haganup dunia on mandaihon haluahon ampa hagoluhan na humbaMu, marhitei partubuh ni AnakMu Sipaluah in. Idilo Ham do homa hanami gabe hiteiMu laho pasaudkon sura-suraMu in. Bahen Ham tongon hanami gabe saksi-saksi laho manaksihon pardamean ampa haluahon na humbaMu. Pargogohi anjaha pasu-pasu Ham ma hanami haganupan, ase margogoh anjaha gabe bohal nami laho pasaudkon sura-suraMu ibagas goluhnami. Amen. Riap ma hita mangkatahon tonggo na iajarhon ni Tuhanta Jesus Kristus. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boboi Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Natal ma hubanta haganupan. Selamat hari Natal. Irik marsalaman hita, irik dodingkon hita, selamat hari Natal. Hari Natal, selamat hari Natal, selamat hari Natal dan tahun baru. Selamat hari Natal, selamat hari Natal, selamat hari Natal dan tahun baru. Salam bagimu. Salam bagimu sekalian. Selamat hari Natal dan tahun baru. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Selamat hari Natal hubanta ganup. Bere nami, tap dong pengumuman humbani PHMJ. Horas. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal. Ya, memang malas uhur, tarida do tongon na marnatal hita bani panorang on, boi hita tapang bapa inang na maposo, sonai age sekolah minggu, sonai age hubani nasiam tamu-tamu ni huria na boi riap marnatal hita bani panorang on. Porsaya hanami, Tuhan Jesus na dob tubu i Betlehem, songon na ipatugah inang pandita nongkan ai, ai ma na dob roh hu dunia on gabe jolma, na laho paluahkon hita. Lebih enak ni, na dob tubu do Jesus hubanta haganupan, ase boi roh hita bani panorang on marnatal. Marhiteihon hata ni Naibata, na ipadas inang pandita humbani panorang on, na pagogohon hubanta, ase lambin tubu ma homa tongon hubani paruhuranta siganup ari, ase gok dame hita bani pargoluhanta. Jadi bani haganupan pergumulan na idompakkon hita bani pargoluhan siganup ari, boi hita mambahen cara pandang sonaha hita mandompakkon ai. Boi haganupan ilopusi hita, anggo rap hita pakon Tuhanta Jesus Kristus. Jadi marhiteihon na paihut-ihut nongkan ai ambilan ni inang panditanta, taringat hanami nongkan ai hugabe bani sada lirik lagu rohani na mangkatahon, Mungkin on do homa boi sada kekuatan banta na laho mandompakkon ari-ari patar na laho sidalankononta. Ai ma na mangkatahon lirik ni lagu na mangkatahon, lang pala huendehon, alani hurang malo mangendehon. Tapi lirik ni lagu on na mangkatahon, tak kutahu hari esok, namun langkahku tegap, bukan surya kuharapkan, karena surya kan lenyap. Oh, tiada kugelisah akan hari, akan masa menjelang, aku berjalan serta Yesus, maka hatiku tenang. Tontu on ma homa na gabe hagogohon hubanta na laho mandalani pargoluhanta. Jadi anggo iturushon hita hu ref na tene, banyak hal tak kupahami dalam masa menjelang, tapi masa terang pagi ini tangan Tuhan yang pegang. Jadi ai ma mungkin na songon sambutan bannami tene. Ai ma PHMJ banta bani panorang malam Natal, bani panorang borngin on. Jadi ase ulang hita lobi, ulang lupa hita patar. Ai ma bani minggu Natalta na masuk hita jam 10 pagi. Selamat Natal ma banta haganupan. Tuhan Jesus ma na masu-masu hita. Horas, horas. Halani dong do isi hubungi door prize. Mazda, bagi yang belum dapat door prize, bolehlah dihubungin Kakak Mazda. Hah? Kupon door prize maksudnya. Pengambilan kupon door prize. Jadi, snack juga ada, jangan dulu pulangan.